les petits potas, c'est Cool, on est là pour une nouvelle vidéo. Donc là en ce moment, bah quand même parce que là on était en train de faire notre vidéo et ça tournait dans le vide. Bon bah on espère que vous... Donc c'est une vidéo sur Nintendo Labo. Salut Attends. à tous. Alors, attends, tiens l'écran. Là. Mais t'appuies pas sur le bouton rouge cette fois. D'accord. Attends, hop, faut que je mette bien. Attends, faut tourner. Voilà, nickel. Regardez, moi je suis dans la mer là. Vous voyez, je vais mettre bien loin. Moi j'ai envie de pêcher des moyens gros poissons. Ah, c'est cassé. Regardez. Attends, mais attends. Bon, ma canne à pêche, elle avait cassé. Ouais, c'est chiant quand ça casse comme ça. Moi, je veux le gros là, pas le petit poisson. Bah lui c'est un gros hein. C'est un moyen. Youhou, une dorade japonaise. Voilà. Allez, un autre poisson. Moi, j'essaie de pêcher un requin. Ah, c'est nickel comme ça. Allez, mec, attends, je vais essayer de pêcher un requin.